Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. NemID-mik atuisarfinnut tamanut MitID taarsiutissavat. Sullissivik .gl-imi kommunerisat MitID-mik tunniussissalluni piareersimanersoq takuuk. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta, nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Teknikkimik ilinniarfik. Ussissaat. Arctic Umiaq Line. Greenland Water Bank. MitID. Tusass. Nordic Ventures. Bank Nordik. Aluukkut, tamassi tikilluaritsi. Angutit Kalaallit Nunaanni isikkamik arsarlutik futsalimi illup iluani pissartanngorniunnerannik Ilulissani ingerlanneqartumut. Pulje A-mi unamminerit aappassaat ingerlanneqartumi maannakkut unammisut tassaapput SAK Sisimiuninngaanneersoq kiisalu Nagdlunguup Ilulissaninngaanneersup unamminerat. Nagdlunguaq unamminerup immikkoortup siulliup aallartilaannginnartoq isaatitsipiloornerat kingunerisaanik siuaqqavoq. SAK isertitsiniarnissaminut ajornartorsiuteqaqqammertoq. SAK qanoq iliortariaqassava? Tassa SAK illersuinermi aallaqqaammut iluatsitsivallaannginnami massakkut illersuinerami isertitsinerit appariartinnikuuaat, kisianni aamma paarlattuani Nagdlunguup arsarpiarnikuunngitsut arsartikkamigit. Aap. Kisianni massakkut isersimaqqaarnikut Nagdlunguami isersimaqqaaqqippat SAK allannguuteqartitsilaarsimavoq isersimaqqaartuminnik. Maligiaq Berthelsen isertinneqarsimavoq kiisalu aamma Qillaq inuusuttoq taavalu anføreriat Hans Karl Olsen. Jonathan Madsenilu aamma isertinneqarsimallutik. Målini Tuuma Danielsen SAK-mi isertinneqarsimavoq. Tassa Nagdlunguaq ataasiinnarmik målmandeqarpasimmat, målmandiat suli taannaavoq Peter Berthelsen. Peter Lapparth, Carl Louis Sandgren, Niklas Johansen. Tamatumuunakkut Nagdlunguup målmandini siuartinngilaa. Immaqa misilinniarsimavaat, suu, siuartillugu, siuartinnagu. Aamma unamminerit tulliit eqqarsaatigalugu immaqa allanik aamma misililaarnissaminnik. Suu. Kisiannili taamaaliunngillat, massakkut una siuarpoq. Suu. Tassa upperilluinnartarpaat målmandertik aamma periarfissaqartoq. Suu, tassunga sungiusarnikuupput. Kukkuallannerit atorfissaqartinneqanngillat målmandi taamatut siuaqqatigitillugu. Taamaattumik aamma maannakkut utipiloorpoq soorlu målmandi. Suu. Carl Louisip utimut tunniuteqqippaa Peter Berthelsen. Sakkortoorsuarmik isertitseriartarpoq. Sarfannguarmiuuvoq. Immaqa Sarfannguani narsakaseqarsimassaaq. Jonathan Madsen. Hans Karl Olsen. Niklas Johansen. Tunuata tungaani ulorianartuliungajavippoq Niklas Johansen. Måleriasaassagunik qimmallaatigisorujussuusinnaavaat. Suu. Iluatsingajavippaattumi. Qillaq inuusuttup qeqqanuiutigisumik isimmilluaraluaqaa. Roar Bernhardsen arsarnermut atuagaluartoq frisparkiliorpoq, Jonathan kamaammerpoq. Atagu suna kamaammissutinera takulaarallartigu. Arsaq siulliuffigineqarsimavaa kisianni aamma inuttaleramiuk, dommerimullu qanittooraangamiuk, dommeri aalajangerpaa frisparkiussasoq. Peter Berthelsen. Eqqisseqqinnaarlutik. Roar målerusuissarsimarpasippoq. Suu, Roar aamma takutitsinerusaraluarpoq. Suu, immaqa taanna qaangilaarusullugu, suu, unammersuarnermut iserluarusulluni misileraallattaalaartoq aamma. Piumalluinnaleraangami aamma nunanut allanut unammisartuniipput taamaattumik. Suu. Piumalluinnaleraangami saamikasia imaannaanngitsorujussuusarpoq. Suu. Aammalu arsarnermut atuasinnaassuseq. Arsaqatini ilini atorlugit tunioratillaqqissuseq pigisorujussuusarpai. Suu. SAK-mi isertinneqartoq Nicky Biilmann arsartereersoq. Niklas Johansen isertitsivoq. Niklas Johansen unammersuarnermi arfinilissaat isertitilluni maannakkut Nagdlunguaq qulingiluanik isertitaqartilerpaa, hattrickerpoq. Niklas Johansen immikkut Nagdlunguami maluginiagassarujorujorujussuuvoq. Periarfissamik taamaattumik tunineqartussaanngilaq. Suu. Atorluarlaqqippaa. Tunineqanngivittussaavoq. Suu. Nicky Sulu Kleist. Peter Berthelsen. Sakkortuumik måleriarsinnaavoq. Aammalumi taanna iluatsippoq. Suu. Peter Abrath. Isertitsivoq. Unamminerup immikkoortua siulleq aamma taamatukanni aallartippoq. Suu. Nagdlunguaq minutsit ataatsip minutsit marluk iluanni marloraarnikuuvoq, aamma massakkut minutsit pingasuunngitsut iluanni marloraaqqippoq. Unamminerminni qasuersaarnissamik eqqartuisimanngitsorujussuupput Nagdlunguakkut. Suu. Nicky Sulu Kleist periarfissarsioraluarpoq iluatsinngitsumik. Maxi piumaqisoq. Suu. Tuneqqusaaleraluarpoq. Eqqissillutik periarfissarsiulerput. Aputsiaq Gabrielsen qulaatungaatigut Kunuuteeraq Isaksenimut sakkukinaangaa. Nicky Sulu Kleistip niaqqumiani isereeraa. Falsk screeningersimanngikkuni susimanerput. Suu, SAK-mut frispark. Tuma Danielsen siumut. Jonathan Madsenimut. Jonathan Madsen eqqartorluarneqarsimarpasippoq. Suu. Nagdlunguaminngaanniit immikkut maluginialaarisiuk, paarillualaarisiuk, taamaaliorput. Ippassaq arsarluarnikooqaaq. Max Filemonsen. Kunuuteeraq Isaksen. Presserissagunik soorlu massakkut ittutut, holdit tamarmik aamma presserisariaqarpoq. Suu. Inuttatik qimanngivissuat, inuttut ataasiakkaatut, soorlu qimaallakkamiuk, Aputsiaq Gabrielsen isertitsivoq. Isertitami aappassaat isertippaa. Qimanngivittussaavaat. Suu, presserissagunik minnerpaamik. Suu. Inuttaq maliinnartussaavoq, akeqqat sukkasoorujussuuppata arriinnerulaaraanni pitsaanerpajussoq immaqa utaqqimaalaaraanni tununa tungaani. Suu. Maannakkut SAK periarfissarsioraluarnini iluatsinngitsoq arsarnermik allanngortitsisariaqarput. Suu. Pointimik ataatsimik pissarsinikooqqapput. Max Filemonsen isertitsivoq. Nagdlunguup immaqa maannakkut aalajangerpaa. Taamatut oqartoqarsinnaapajaarpoq unamminerup naammassinissaanut pointinik pingasunik pissarsisinnaanissani. Ilaatipallattorujussuuaat. Suu. Aamma immikkoortoq siullermik aamma taamatut aallartinnikuupput. Suu. Nummer 13, Max Filemonsen. Kjartan Lund Mathiussen. Aputsiaq Maximut, Kunuuteeraq. Aputsiaq Peter Berthelsen. SAK immaqa massakkut isumatuusaartutut oqaatigisinnaavarput pissutigalugu pressereeraluarnertik iluatsinngereerpaat. Suu. Nagdlunguup taama ikumatigitillugu taamalu arsarluartigitillugu presserneqarniarsarisinnaanera. Aamma taama kinguarsimatigereerluni. Suu. Immaqa paasinassagaluarpoq naligiippajaarlutik unammigaluarput. Suu. Taamaaqatigiillutillu arsaraluarunik sukkaqatigiillutik. Suu. Pigaluarunik allaassagaluarpoq. SAK-rmioq. Maligiaq. Qillamut. Maligiaq. Nuka. Peter Berthelsen. Eqqissigitsi. Suu. Aamma paasinarluarpoq taama siuaqqatigissagaanni aamma eqqissisimaalaarsinnaanani inissaqartariaqarpoq. Kjartan Lund Mathiussen periarfissarsingajalluinnarpoq. Utersarnerani Max Filemonsenip aamma isummikkaluarpaa. Mads Poulsen isertinneqarsimavoq, aamma Patrick Jensen isertinneqarsimavoq. Kiisalu aamma Aqissiaq Gabrielsen aamma massakkut isertinneqarpoq. Peter Berthelsen. Ala aamma isertingajaqaa. Suu. Målmandini topscoreriunnguatsiarpoq ataaseraarnikuugami. Suu. Qillaq inuusuttoq. Periarfissarsioraluarpoq. Misiliigaluartarput, ajunngilaq, misiliigaluartarput. Tassami. Kisianni taamatut akeqqat piareersimalluartigitillugit. SAK-mi immaqa aalapallulluni, ammaaniarsaripallulluni, tunioraassinnaaneq amigaataavoq, intoorluni qaangeriasoqarsinnaavoq, ileq ikioriartupallullugu. Taamaaliorlutik putumik pissarsiniarsarisinnaapput, målinik qulinik kinguaqqapput. Suli semifinalimut angussinnaanissartik angoriaraluarsinnaavaat. Kisianni ajornassooq ukununnga taama arsarluartigisunut unammilluni. Aqissiaq periarfissarsilluaraluarpoq. Jakob Viverip aamma periarfissarsigaluartup isertitseriarnerata kingorna. Aamma. Soorunalimi aamma ukua Nagdlunguami immaqa anisimanerusartut takutitsilluarusussaqaat sungiusaasuminnut aamma uagut. Suu. Taama piginnaasaqartigaagut, sungiusarnermi ilaasarpugut, takutigut, suu, unamminerup tulliuttunut piareersimavagut. Takutikkusussaqaat Niklas Eliasen, Patrikki, Jakob Weber. Aqissiaq. Patrick Jensen. Jonathan Madsen. Mads Poulsen. Mads aamma ikikkiartuartorusoq. Suu, Mads aamma ilisarnaatigilluaramiuk taanna. Suu, ikumasarneq. Suu. Suu. Aqissiaq Gabrielsen. Patrick Jensen. Nagdlunguaq periarfissarsiorusaarpoq. Matoqqasukkut Patrick isertitseriaraluarpoq. Miki Suluk. Nukammut, Nukap iluatsinngikkaa Jakob Weber. Qangattaallatsissinnarlugu kanornissaminik, kanuinissamik takorluugaqarpasittorujussuugaluarpoq. Jakob aamma siuttalaami arsartanngeriarluni ukiut kingulliit aamma arsartaleriartarnera seeqqulinnikuugami. Aap. Taamaattumik aamma seeqquteqarpoq. Qujanartumik nuannarisanik aamma taanna aallutileqqikkami. Hans Karl Olsen, Jonathan Madsenimut inuunnagu. Taanna immaqa sungiusarnermi misilittarsimasartik ippassaq aamma atungaatsiarpaat. Atungaatsiagartik misilikkaluarpaat. SAK periarfissarsingajaavippoq Mikisuluk. Tunineqaraluarami Nuka Geislerip, Hans Karl Olsenimut Nuka Geisler. Mikisuluk, Jakob Weber, inuit marluupput, Kunuuteeraq Isaksen illuataanut freeqqasoq tunineqarpoq. Arsarli pinerliuallakkallugu anisimmagu SAK-mut. Minutsit arfineq-marluk, sekundillu 25 ingerlareerput. Kunuuteeqqap saamimminik. Mikisuluk, Kleist, Jonathan Madsen. Max Filemonsen kiserngorullugu. Aammalumi isertippaa Max Filemonsen. Nuusuttunnguaq uani namminermi isertualaavippoq. Isertitami aappassaat isertillugu Nagdlunguaq 13-eraartillugu siuaqqatilerpaa. Tassa Maxi aamma ilisarnaatigilluaraa taanna Karl Lund Mathiussen takusartagarput. Taanna ilisarnaatigigamikku arsaannaaraluarluni misilillugu tigoriaqqittarpaa. Uteriissuseq. Suu. Tunniutinnajuissuseq imminut pilluutigineq. Jonathan Madsen. Hansimut, Mikisuluk Kleistimut, Mikisuluk. Mikisuluk paarsisuaa, Mikisulittullu nakuutigerpasikkami aamma. Suu. Nicky Carlsen. Nick Carlsen. Jonathan Madsen. Niaqquminik iluatsitsinngitsoortoq Nicky Carlsen. Aputsiaq Gabrielsen. Aputsiap aamma dribleriunini takutittarnikooreerpaa. Suu. Aamma Nagdlunguamiinnaanngitsoq holdini allani aamma ilaasarnermigut takutittarnikuugaa. Ammaasseriasaarsinnaasarpoq taamaasilluni imaluunniit aamma nammineerluni aamma isertitsisinnaasarpoq. Målmandimut uterteqqissinnaanngilaa arsartoqatai nuinniartariaqarput. Soorunami aamma suli piumaffiginnittoqarpoq. Suu. Aamma Aputsiakkut ilisarnaatigivaa taanna. Qanorluunniit arsarluartigigaluarani aamma baanimi aquttoqartariaqarami. Inuit nutaat iseqqipput Nagdlunguami. Mads Poulsen freeqqarpasikkaluartoq. Aqissiaq Gabrielsenip Jakob Weberimut. Aqissiaq Madsimut. Patrick Jensen. Jakob Weber. Uku aamma iseqatigiikkaangamik. Suu. Tuaviippilunngitsumik arsarnermik ingerlatsilluartarput. Målmandip attoreernikuummagu tunniuttooraluarpaa. Suu, akeqqami attunngikkaa suli. Suu. Taamaattumik aamma Peter Berthelsen isumatusaarluni arsaq akeqqallu siulliuffiginiarsaripasinngeriarmassuk anisiinnarpaa aqiniaruniuk frisparkinnguuttussaagami. Tamarmik ataasiarlutik unioqqutitsineq maannakkut. Suu. Patrick. Målmandinngorsimavoq. Nummer 4 Qillaq inuusuttoq immaqa saassussisartutut tallimaattut atorlugu misiliinialerput. Suu. Minutsit qulit affarlu. Målit isikkanillit anguniarsarisussaavaat SAK. Suu. Ippassaq naligiinnarnikuupput. pointinik pisariaqartitsipput semifinalimut angunniassagunik. Kisianni aamma aqagu periarfissaqarput pointeqarami ataatsimi. Suu, Young Gunsinut aanaamik, SAK unammissuaat G-44-kkut. Suu. Tassa Young Gunsikkut unammineq siullermi G-44-mut målinik sisamanut ajugaanikuullutik 4 pointerput massakkut. Taamaattumik suli una semifinalimut angunniussinnaaneq aqagu ilanngullugu mianersoqqussummik nittaamiinneqarpoq Nikki Biilmann. Aqagu suli ammasutut oqaatigineqarsinnaavoq. Uani Nagdlunguaq ajugaaguni qularnaattumik semifinalimut anngutissooq kisiannili. Suu. Puljemi normu to-nngorniussinnaanermut suli SAK periarfissaqarpoq aqagu G-44-mut ajugaasinnaassagunik kiisalu aamma taamatut periarfissaqassappat Young Gunsikkut Nagdlunguamut unamminissaannut, Young Gunsikkut ajorsartariaqassapput SAK periarfissaqassappat. Patrickiuna annersimasoq. Suu. Immaqa arsaaffiup sinaani arsaattarfiup killinga isiginnaartarfinnut qanittuararsuunera tassa taanna ulorianaqutaagami maani Ilulissani timersortarfik qanganitsernikoorujussuaq atorneqarami. Suu. Tutunnaannartumik Ilulissarmiut ilaalluartarput timersornikkut. Suu. Atugassaq taamaakkaluartoq. Qillaq inuusuttut målinik aamma aallartilluartukulaavoq. Niklas Johansen isersimanngimmersulaariarluni iseqqitsinneqarsimavoq, iluatsitsingajappoq. Immaqa pinnguarnertungajak misiliilaaraluarpoq. Naammattunik isertitsereersimagunarami asuki qanoq ilinerpoq. Taamaattut Niklasimut isertuaannaraluarpoq. Aammalumi soorlu uani takutereeraa. Niklas Johansen uani unamminermi sisamassaat isertitsilluni Nagdlunguaq 14-eraartippaa. SAK angummanniassaguni målit 12 isertittariaqarpai. Aputsiaq Gabrielsen, qatanngumminut, Aqissiaq Gabrielsenimut. Tassa Aqissiap aana tassa taanna ilisarnaataa eqqaariikkat. Suu. Taamaattoqartarput generationi kikkiartuaarnerini aamma holdit immaqa tamarmik taamaattoqartarput. Suu. Aallaamasoqartarput aamma ilai eqqissisimasarput arsarnerup torersisinneranut iluaqutaasartunik. Suu. Aputsiaq Gabrielsen. Niklas Johansen. Ukua aliannaalaarunarput meerarsuullutik aamma ilinngittarnikuugamik. Suu. Inuusuttuaraajusarput suli. Kisiannili inersimasunut appakaallualereerlutik. Aputsiaq Gabrielsen. Peter Berthelsen. Aqissiaq iluatsingajappaa målmandip periataarluarnermigut. Annaappaa målmandip aamma nuannaarutigisorujussuuaa annaassilluarnini. Suu. Qillaq inuusuttoq. Aqissiaq. Niklas. Qeqqanoorutigalugu isertitseriaraluarpoq. Nukap tunniusseriakki iluatsinngikkaa, Nagdlunguup inuit nutaat isaatippiloorpai. Max Filemonsen, Nicky Carlsen, Kunuuteeraq Isaksen kiisalu Niklas Johansen maannakkut arsartutut isersimapput. Mikisuluup qutsiakkut anisereeraa. Nagdlunguaq Hjørneminngaanniit periarfissarsiussooq. Unamminerup tullia eqqartulaarsinnaavara massakkut tassa puljip aappaaniittut unammisussat tullinnguuttut tassaapput I-69 Ilulissaninngaanneersoq kiisalu unammissillugit K-33 Qaqortuminngaanneersoq. Suli taakkua semifinalimut angussinnaanerat mattunneqarsinnaanngilaq. Pissutigalugu ataasiaannarlutik unamminikuupput, tamarmilli ajorsarnikuullutik. Tamarmik 3 pointimik atorfissaqartitsipput, taamaattumik imminut aamma unammingaatsiassappata tupinnartussaanngilaq. Tassami K-33 periarfissarissaguni I-69-imut taavalu IT-79-imut ajugaasariaqarpoq. Suu. I-69-ilu I-69-ilu periarfissarissaguni K-33-mut B-67-imullu ajugaasariaqarluni. Suu. Jonathan Madsen. Siumut tunniuteriaraa iluatsinneqanngitsoq. Max Filemonsen. Naamik, Kunuuteeraq Isaksenip ilummut. Susoqarsimaneq aningunaraluavikkami Jonathan. Kalaallisoorlugu Jun Tap. Immaqa taviminarnerussagaluarpoq. Max Filemonsen. Iluatsitsinngitsoq. Kunuuteeraq Isaksen. Niklas Johansen. Kunuuteeraq Isaksen. Paaseqatigiinnerlupput Nicky Carlsenilu. Nuka Geisler. Jonathan Madsenimut uteqqeriaraluaraangat iluatsinngitsoq. Nuka Geisler uteqqipalluppoq. Akerariit arsaq tigusaqattaangaarmassuk. Suu. Assit nammineq oqaluttuartinnaqaarput. Suu. Teknikkeertarput arsaq panerujummittoq. Tukkiartornerani. Tiguaamik. Minutsit arfineq-marluinnaareerneranni Nagdlunguaq 14-ereerluni isertitsisimavoq, SAK marlunnik isertitaqartut. Aputsiaq Patrick. Målmandi pisarnini malillugu siuaqataanngeqattaarpoq. Suu. Allannguutigivaa immikkoortup aappaani. Suu. Taanna. Frispark. SAK sisamassaannik maannakkut frisparkiliorput. Tassa Nagdlunguaq periarfissarsiorporaasiit. Målmandi ilaliullugu. Nagdlunguami. Tuaviortuuteqqavoq aamma illuatungaani SAK. Suu. Immaqa unamminermi inissisimanertik immaqa kuerinnarpaat massakkuminngaanniit. Suu. Niklas Elias Patrick. Suu. Aammalumi. Peter Bertelsen. Måleriallaqqissutsini aasiit takutippaa. Suu. Målmandini topscorinngorpoq. Sarfannguani Narsakasimmi karsinut måleriaqattaartorujussuusarsimarpasikkami. Nakertorujussuuvoq, aqasillaqqittorujussuuvoq, målmandiullaqqittorujussuuvoq. Nagdlunguup assorujussuaq iluaqutigaa. Suu. Team timeout. SAK massakkut immaqa imernertut taasamik qasuersaarnissamik piumasaqarpoq. Suu. Allaqqunneqarsinnaanngilaq. Målit 13-it Nagdlunguamut ikumaqisumut imaaliallaannaq angummaffiusinnaanngillat. Suu. Aammalu suli piumaffigineqaqisumik Nagdlunguarmiut sungiusaasuat Lars-Erik Reimer nalunngilaq qanoq ittuusoq. Piumaffiginnippoq suli. Aamma sungiusarnerit, sungiusarnerni periutsit assigiinngitsut, ukua soorlu uagut arsartut malinnaaffigivagut, taava immaqa anisimasut oqaluutsipallunneqartarput. Suu. Ilaatigut kædeni taaneqartartut Carl Lewisip immaqa isumagisinnaavai. Suu. Taava kæde allap, holdimi kædit iligiit aqutsisulerneqartarput. Anisimaqatigiinnermi arsartut namminneerlutik isumaqatigiissusiorsinnaanerussammata. Tassa futsalip aamma taanna nutaatut periuserilernikuusaanut ilanngunnikkut oqaatigineqarsinnaavoq. Suu. Holdit sungiusarluarsimasut, sungiusarnissamut piffissaqarusulluarsimasut tamakkua angusinnaasarpaat. Patrick. Tassa isikkamik arsaanninnaanngilaq, sungiusangaatsiartariaqarpoq tamakkuninnga. Suu. Ai, frisparkiusinnaagunaraluarpoq. Fordelerunarpaa. Suu. Patrick. Aamma taamaaliorpoq dommeri. Suu. SAK-mut tallimassaat SAK-rmiut frisparkiliorput. Minutsini tallimani affangajammilu SAK frisparkilioqqissappat. Ungasittunermiit straffertarfimmiit Nagdlunguaq isertitseriartariaqassooq, taamaattoqassappalu Niklas Johansen unioreersimasoq imaassinnaavoq allamik inummik taarseraat. Nagdlunguami aamma isertitsinikut to, fire, seks, otte, arfineq-pingasuupput isertitaasuni 15-ini aamma siammasipput. Suu. Aamma taamaattarput B-67-imi arsartuusut. Ataasiakkaanik immikkut taasaqarujuttoqarsinnaavallaanngikkaluartoq. Suu, Jaaku aamma seeqquni iluaageqqisippaa. Suu, Niklas Johansen kisianni immikkunaasiit taasariaqarpoq. Suu. Aamma. Aamma Nagdlunguup sungiusaasui qiviaraanni aamma atit angipput ikioqatigiit taakani. Ilaana, suu. Suu. Isak Høy, Lars-Erik Reimer, kiisalu Patu Eriksen. Suu. Isikkamik arsarnerup silarsuaani misigisaqangaatsiarnikuupput Isak Høy klubbini assigiinngitsuni ilaasortaasarnermigut aamma amerlasoorpassuariarluni pissartanngoqataasarnikuuvoq. Suu. Aqissaq Gabrielsen. Mads Poulsen, Max Willemsen, Niklas, Patrick Jensenilu arsartutut isersimatinneqarput. Peter Berthelsen immaqaana måleqqilaarusuttoq siuaraluarpoq. Jonathan Madsen siumut aallarsartumut. Angutinnguaq Carlsenimut tunniukkaluarpaa. Tassa maluginiagara malillugu Peter Leibhardt, Broer Bernhardsen, Niklas Johansen aammalu Carl Louis Sandgreen uani immikkoortumi aappaani atorneqarpianngillat. Suu. Aamma tupinnanngilaq. Uku arsartut paarlatsigisaat aamma taama ajornerutiginngillat, soorunalimi immaqa akisussaaffimmik tigusisinnaanissaminnik ukua isersimaqqaartartut tunineqarnikuunerusimapput, taamaattumillu aamma maannakkut sipaarneqalaarlutik. Tassa nukik Mikisuluk. Suu. Patrickip isumaqatiginngitsoq pisussaagaluarpaa. Suu. Kisianni tassa. Nakuunerujussuuvoq kisianni. Suu. Mikisuluk takuneqarsinnaavoq. Suu. Aamma timikkut. Nakuttorpasippoq. Suu. Aamma silami aasaq arsarnermut taanna takuarput. Suu. Peter Berthelsen Kunuuteqqamut. Jørne. Aamma piumaguni Nagdlunguaq triplerilaarlutik frisparkiliornialulaarsinnaapput. Suu. Straffiliulaarusullutik ungasinnerusuminngaanneersumik. Mikisuluk Kleist. Tassa uani SAK-p, soorlu illit oqaatigereerit, qujanarpoq SAK-nik uiartoqqilersimasoq, aamma aasaq takuarput silami. Suu. Arsarnermi. Pinngitsooratik futsali aamma una inersimasunut pissartanngorniunneq misigaat angerlarunik sungiusaqqissapput neriuppunga aamma taamaalissasut. Qanoruuliorunik ukununnga unammisaminnut sakkortoqisunut angummanniarsinnaanertik paasivaat angerlariarlutik. Sungiusarlik taavalu aamma unammersuarnerat suli sakkortunerusut siunissami. Aammami ingerlanneqarlutik. KAK eqqaasaatut imaannik immaanersiornermi oqaatigineqartutut eqqarsaatigineqartoq divisioniliornissaq. Futsali eqqarsaatigalugu, Aap. Angusaalunneri marluk appartarlutik, aap, angusaanneri marluk qaqisarlutik. Taamatut, taamaattoqassappat sungiusangaatsiarnerit pisariaqarpoq. Suu. Qaffanniunnerit ingerlanneqartartussaassapput taavalu apparnaveersaarnerit. Suu. Kunuuteqaq Isaksen periarfissarsilluarpoq. Periarfissarli atornerlullugu målmandip iserluarsimaqisup Qillaq inuusuttup annaappaajaasiit team timeout Nagdlunguaq. Minut. Tassa maannakkut unammisaqattaarneq ingerlanneqartoq. Timersoqatigiiffiup Nagdlunguup aaqqissuussaa tassaavoq Ilulissat Timersortarfiani futsalimik angutit inersimasut isikkamik arsarlutik unammersuarnerat. Pulje A-mi unammisut tassaapput Nagdlunguaq 15-eqarlutik isertitsinikut aammalu unammisaat tassaapput SAK marlunnik isertitaqarsimallutik kinguaqqasut. Pulje aappaani B-67 maannakkumut qularnaatsumik ullumi unammereernermigut semifinalimut angunnikuuvoq. Kisiartaagallarluni maannakkumut taavalu aqagu unamminermi uumap unamminerup tulliuttup naammassereersimanerani paasinarsiumaarpoq K-33 69-imut ajugaasimassaguni. IT-79-ilu aqagu kvartfinalikannertut ittumik unammisussaassapput. Kisianni apeqqutaavoq unamminerup kingulliup qanoq inerneqarumaarnera. Suli uani puljemi ajorsanngitsutuaapput Young Guns aamma Nagdlunguaq. Young Guns nalinginnikuuvoq. Aqagu unammilerunik aalajangissuaat kikkut etsinngornersut, kikkut tuunngornersut. Suu, tassa suli unamminerit. Tuungussanersut. Suu. Taamaariataannaavoq. Suu, tassa tuunngorniuttoqassooq. Taamatut oqarsinnaavugut. Suu. Hans Karl Olsen. SAK-anføreriat siumut tunniuterigaa iluatsinneqanngitsoq. Max Williamson. Kunuuteeraq Isaksen. Aputsiaq Gabrielsen. Patrick Jensen. Tassa unamminerup naammassineqarnissaa utaqqisaaginnakanngilerpoq maannakkut. Minutsit marluinnanngorput. SAK-mut ajornarnerpaarpaajuvoq maannakkut angummateriarsinnaaneq. Tassa siorna Paamiuni nunatsinni pissartanngornerni ingerlanneqarmat Paamiut timersortarfiginnersuaq takuarput. Suu. Assorsuaq usornarpoq Paamiut. Taama timersortarfigitsigimmata. Suu. Ukua timersortarfiit sineriassami allat. Soorlu Ilulissat Timersortarfiatut ittut Uummannami taamaattoqarpoq. Suu. Maniitsumi aamma taamaattoqarpoq timersortarfiaqqat. Unammersuarnermi ima ittunut tattulerneqarnikut. Ingammik Ilulissat inuttussusaa naleqqutinngitsoq manna timersortarfik immaqa. Assut taamannak oqartariaqavippugut, immaqami oqartoqarsinnaanngilaq. Suu. Aputsiaq Gabrielsen neriuppunga annertunerusumik ajoqusersimassanngitsoq. Suu. Ikiorluguli anisikkiartorpaat, takunnginnakku qanoq sukkut annerpasinnersoq. Tunuaniit Aallarteqqisukkanniarpoq. Strafferlutik Nagdlunguaq. Niklas Johansen. Tallimassaani isertitsinerluni. Tamatumuunakkut målmandimut allamut imminnut qungeeruutilaarput. Niklas Johansen isertitsivoq. Taamaasilluni uani unammersuarnermi isertitami arfineq-pingajussaat isertippaa, takutitsilluaqaaq. Aamma immaqa uani unamminermi unammilluarnerpaatut toqqagaasinnaanermut qanissinnaasoq. Aamma taamaappasippoq. Tallimaraarpoq. Isillatuaraangat Nagdlunguup tassami immikkoortoq aappaa eqqarsaatigalugu isersimarpiannginnami. Malugiuaannaavippaa Niklas Johansenertaqarluni. Qillaq inuusuttoq. Hans Karl Olsen. Mikkel Kleist. Målilaarsinnaagunik qimmaallaatigissanerpaat. Suu. Taanna oqaatigiuminaappoq. Peter Berthelsen, Mads Poulsen, sukkasumik saassussilaarsinnaavoq. Nuka Karl Hinsornilli taanna akornuserpaa. Minut sekundit 58 qaangiuppata unammineq naammassineqassooq, oqaatigineqarsinnaanngoreerpoq. Nagdlunguaq ukioq manna 75-iliilluni nalliuttorsiortoq semifinalimut qularnaalluinnartumik annguttoq. Suu. Qutaaginnarpoq itsuungussanersoq. Suu. Tassa Jon Konsi. Nagdlunguamut ajugaaritassaguni. Suu. Ullumikkut 4 pointeqqavoq, Nagdlunguaq. Suu. 6 pointe. Tussanngorpoq maannakkut. Suu. Aqagulu unammineq apeqqutaalluni pointit 2-nngorsinnaaneq, 1-inngorsinnaanerlu taakkua imminnut unammiffigisussaassavaat. Suu. Kunuuteeraq Isaksen isertitseqqippoq. Isertitami aappassaat. Nagdlunguaq isaatitaqalaavissorpoq ullumikkut uani. Suu. Unammersuarnermi aatsaat taamak amerlatigisunik isertitsisoqarpoq. 17-issaat isertitsigamik. Jonathan Madsen. Tassa Jonathan Madsen. Periarfissarsingajavipput SAK-kormiut unamminerup naammassinerani. Arsaq målmandi annaajumannginnamiuk akeqqami. Nippuppoq. Singaani. Suu. Harpiksineriasaaraluarpoq arsaq. Asuk. Suu, aputsiaq taaka suli seeqqunik passuppasippaa. Uagut ajornerussanngitsoq aamma. Frisparkertoqarsimammat Niklas Johansen dobbelt hattrickersinnaanissaminut periarfissinneqarpoq. Suu. Ajorsimanngilaat siullermik målinngitsoraluarmat. Suu, tatigisimavaat. Suu. Arsartutut sungiusaasut. Aammalumi kusanarluinnartumik isertippaa Niklas Johansen ullumikkut arfinilissaat isertitsivoq, Nagdlunguup isertitaasa pingajorarterutaat isertippaa. Tupinnassanngilaq uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqassaguni. Suu. Jonathan Madsen. Peter Berthelsen, ungasiakkaaq. Isertitseriaraluarpoq. Målmand topscorer. Suu. Aamma immaqa Niklas unammersuarnermi uani isertitsinerpaajuvoq. Aap, tassa taamaalluinnarpoq, arfineq-qulaaluassaat ullumikkut isertitsigami unammersuarnermi uani isertitserpaanngorallarpoq. Suu. Immaqa maqaasisimassavarsi soorunalimi eqqaanngitsorusunnanngilaq Noah Mølgaard. Assorsuaq maani aamma maqaasigatsigu. Suu. Timersornikkut ilisimasaqarluartoq oqaluttuusarnera. Taanna pissuteqavilluni maanga Ilulissanukanngitsoorneranut. Aamma mål. Niklas Johansen arfineq-marloraassanerpa. Suu. Periarfissaarpoq arfineq-marloraarnissaminut. Soorunalimi isertippaa Niklas Johansen. Uani unammersuarnermi takutitsilluarnerpaanut ilaasutut oqaatigineqarsinnaasoq. Suu. Aqisillaqqipput assut. Arfineq. Topsku. Aappassaa. Topsku nutaaq. Nuka Geisler. Aammalumi. Aammalumi. Sorliusimassanerpaq. Imaluunniit una qanoq inerneqarsimassanerpa. Dommerip aalajangiinera takoqqaalaassanerparput, måli atortussaatinneqassanerpa. Isertitsisuuvorlu Qillaq inuusuttoq. Suu. Jonathan Madsenip tunilluarneqarneratigut taanna isertitaq pinngortinneqarpoq, sekundit tallimaannanngorput. Patrick Jensen. Unammineq naammassineqarpoq. Qularnaalluinnartumik Nagdlunguaq semifinalimut anguppoq. Suu. Maannakkullu SAK ataatsimik pointeqartoq unamminermi ajorsarpoq. Tullinnguullutik unammiumaarput nalunaaqutaq arfineq-pingasunut. I-69 aamma K-33 pointinnanniuttussaapput, taannali pitinnagu maannakkut. Uani unamminermi arsarluarnerpaamik toqqaasoqarnera malinnaaffigeqqaalaassuarput. Kinamita? Niklas Johanseniusariaqavippoq uanga isumaga malillugu. Soorunalimi aamma tupinnartulianngilaq Niklas Johansenip. Kiimmerluaqisup uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarnera. Uunga unamminermut qujasinnarluta Ilulissarmiut unammereermata, tulliani Ilulissarmiut holdit allat unamminerpata malinnaanerput ingerlateqqissavarput. Teknikkimik ilinniarfik. Ussisaat. Arctic Umiaq Line. Greenland Water Bank. MitID. Tusass. Nordic Ventures. Bank Nordic. MitID netbankit, mobilbankit imaluunniit mitid.dk aqqutigalugit pisinnaavat. Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanganitta nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara.